أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, yer nou finn aprann enn tipe konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so bann sahaba. Kouma zot finn gagn persekision. Ki bann kalite persekision ki zot finn gagne. E nou ti dir ki zordi, nou pou aprann enn tipe kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn persekit li aster. Donk, nou ti dir enn sahaba, se bann savan zot defini li, se كل من لقي النبي صلى الله عليه وسلم. Se tou bann ki finn zwenn, ki finn rankont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, مؤمنا به, zot finn amenn iman lor so mesaz, ومات على الإسلام, e zot finn mor kom bann mizilman. Savedir, swa zot finn trouv li, swa zot finn tann li, zot finn viv dan so lepok, e zot ti ena iman, e osi li bon rekonet parski fodre ki enn kondision, se fodre ki zot inn mor kom mizilman, parski kouma nou pou aprann dan listwar par devan, ena kelke ki zot fer irtad, savedir zot finn retourn ver koufr, ena zis kelke. Donk, nou ti dir ki pandan premie trwa lane, Rasoul, seki ti pe fer, ti pe fer seki nou apel dawa an sekre. E la, li bon nou aprann enn zafer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li ti pe montre zot, Allah Taala dir, يتلو عليكم آياتنا, dan soura 2, ayat 151, se ki li lir nou bann ayat, savedir nou bann verse, bann verse Koran, ويعلمكم, li montre zot, ويعلمكم الكتاب, li montre zot le liv, والحكمة, lasazes, ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون, e li montre zot bann kiksoz ki zot pa ti kone. Donk, nou dir, pandan sa 13 bann ane la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dawa ti focus lor de kiksoz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so dawa ti focus lor de kiksoz prinsipal. Premie, se kalima la ilaha illallah. Kan nou pe dir kalima la ilaha illallah, li enn size an limem, li ena so bann kondision, li ena so bann, kouma nou finn dir, li ena so bann pilie, li ena so bann inplikasion, li ena so bann obligasion, li ena so bann anilasion. Donk, tousala, Rasoul sallam ti pe montre zot. E lot kiksoz ki Rasoul sallam ti pe montre zot, se pirifikasion de zot nafs intern. Pirifikasion de zot nafs intern. Donk, nou gagn dan hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Tirmidhi. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, savedir dan sa fraz la, kiksoz ki ti pe montre zot, dir koumsa, selwi ki mo pli kontan e ki pou pli pre avek mwa zour qiyama, savedir dan so ummat, se bann ki ena pli bon aksion. Savedir ki bann dimoun ki Rasoul sallam pli kontan dan sa ummat la, savedir premie zafer, li ti ena iman, li finn pratik din definitivman. Me selman la, li bon nou aprann enn zafer. Savedir enn dimoun li ena zis iman, li zis pratik din, li pa sifi, li pou bizin ena seki nou apel makarimul akhlaq, savedir li ena bann karakter nob, bann bon karakter, bann bon manier. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني, e selwi ki mo pli deteste parmi zot, e ki pou pli lwin avek mwa zour qiyama, مجلسا يوم القيامة. Premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, الثرثارون. Rasoul dir premie, الثرثارون. Ki dir الثرثارون la? Donk, se enn dimoun ki li koz boukou. E kan li pe koz boukou, so bann parol, li pa ena okenn verti, pa ena okenn moralite, e so bann parol, nou pa profite avek sa bann parol la, parol la, li pa benefisie nou. Donk, Rasoul sallam finn averti kont sa bann kategori dimoun la. Nou pran lexanp aster. Nou trouv, par exanp, ena dimoun parfwa, sipa li pou koz football, li koz fim, li koz sante, sa, tou sa bann la. E Rasoul sallam, limem, parmi bann dwa ki Rasoul sallam ki finn ansegn nou e ki Rasoul sallam limem, li ti pe demande, li ti pe dir, اللهم إني أسألك من علم لا ينفع. O Allah, protez mwa kont bann konesans ki pa profitab pou mwa. Savedir ni konesans la, li pa profitab, ni dan dunya e osi ni dan axirat. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, والمتشدقون. E kont bann mutashaddiqun. Donk, bann mutashaddiqun, ki ete sa? Se enn dimoun ki li elokan. Li konn koze. Aster, kan li pe koze, kan, sirtou, on va dir, kan dimoun pe donn li latansion, kouma nou dir, li santi so lezel pe pouse, li mont dan lezer, li pou koz, kouma dir, pli bien, savedir kan li pe koze la, pena sinserite, pena nanye ladan, li pe koze pou ki montre so siperiorite lor lezot dimoun, ouswa pou kraz so adverser. Deziem, e trwaziem, se al-mutafayhiqun. Kiete sa? Se bann dimoun ki zot ena larogans dan zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa, li ti pe fer pirifikasion intern. Savedir bann sahaba, zot dan zot leker. Se sa bann pirifikasion la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir. E nou pou gagn kot hadith ankor kot Rasoul sallam, hadith raporte par Abu Daoud. Rasoul sallam dir koumsa, "Ana za'imun bi baytin fi rabdil jannah liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqan." Rasoul sallam dir koumsa, mo pe garanti zot, mwa, Rasoul sallam, enn lakaz dan paradi pou selwi ki kit diskision, li pa argue. Wa in kana muhiqqan, mem si li an rezon. Savedir, fer kouma nou gagn problem avek enn dimoun, mo an rezon, mwa. Normalman, insan, li pou rod so drwa, li pou al lager so hak. Donk, Rasoul dir koumsa, mo pe garanti zot, mo pe donn zot garanti enn lakaz dan paradi pou selwi ki pou kit diskision. Savedir sa, li kapav al vinn lager, et cetera, pou ena pli boukou fitna, pou ena pli boukou problem. Savedir, mo fini, kouma nou dir, an term kreol, aksepte pran perdi. Savedir, kan mo pe pran perdi lor later, mo pe gagne kot Allah subhanahu wa ta'ala. E deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa bi baytin fi wasatil jannah liman taraka al-kadhba wa in kana maziyan." E enn lakaz omilie dan paradi pou selwi ki pou kit koz manti, mem an badinaz. Selwi ki kit koz manti, mem an badinaz. "Wa bi baytin fi a'lal jannah liman hasuna khuluquhu." E pou enn lakaz pli ot ki ena dan paradi a selwi ki ena labonn manier, bon karakter. Donk, savedir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe travay bann sahaba, zot bann akhlaq. E la, li bon nou konpran enn zafer. Sak sahaba an limem, se bann liniversite an zot mem sa. Pou nou. Se bann reper, kouma dir, se bann zetwal pou nou, zot inn briye. E Allah subhanahu wa ta'ala, bann sahaba, Allah ta'ala finn swazir zot, se bann meyer dimoun ki ena dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa, se bann pirifikasion intern. Koumsa, nou ena boukou sa bann hadith ki nou pou al aprann konsernan seki nou apel tazkiyatun nufus. Savedir pirifikasion intern e sirtou seki nou apel pirifikasion de leker. E kan nou pe koz konsernan pirifikasion leker, ena boukou kiksoz, bann aksion ki kasiet, ena bann ibadat ki kasiet, ki trouv dan leker, ki li pa fer sirfas, ki li pa aparan lor dimoun. Par exanp, lespwar lor Allah subhanahu wa ta'ala. Par exanp, lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, se bann kiksoz kan mo pou get enn dimoun la, kan nou pou poz kestion, kisannla ki kontan Allah, tou dimoun pou dir zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, me selman, eski dan sa dimoun la, li pe dir sa parol la avek sinserite? Se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pou konn sa. Koumsa, nou ena boukou bann kiksoz ki li trouv, bann ibadat, bann aksion, bann konviksion ki trouv dan leker e sirtou bann manier. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer sa bann tarbiya la, sa bann formasion la, sa bann ledikasion la, anmemtan avek bann sahaba radiyallahu anhum. Mintnan, Lislam, lobzektif Lislam. Lobzektif Lislam, Lislam kifer li finn vini? Donk, sa si parey, Rasoul sallam ti pe montre bann la. E li bon nou konpran enn zafer, ena boukou bann kiksoz ki Rasoul sallam apel sa bann mabda, savedir bann komansman, bann orizinn, bann size, ki par devan apre, avek letan, letan li devlope, li vinn enn size indepandan an limem. Donk, premie, donk, Lislam finn vini pou prezerv relizion Allah subhanahu wa ta'ala, pou prezerv din. Deziem, Lislam finn vini pou prezerv lavi dimoun. Savedir, tou enn lalwa ki asir proteksion nou lavi, se Lislam. Bann lezot, ninport ki bann lezot lalwa ki zot pou mete, li pa pou asir proteksion sa lavi la, kouma Lislam, li finn asir sa proteksion la. Trwaziem, se li pou protez nou, savedir nou fami ek bann zenerasion ki pe vini. Katriem, se li pou protez nou larzan. E sinkiem, li protez nou loner, nou lespri. Donk, nou ena enn size sa sink kiksoz ki nou finn mansione la, li trouv dan enn size ki apel Maqasid ash-Sharia. Donk, enn size ki li devlope. Nou koumsa, nou ena boukou bann size ki devlope apre, par devan, ki dan sa faz Makka la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti montre zot konsernan sa kiksoz la. Mintnan, nou gete ki bann ditour ki bannla zot finn fer a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, zot finn, kouma dir, zot finn prosed stepwise. Ena bann etap ki zot finn prosede, savedir kan enn etap finn fini, zot al lor lot etap, zot al lor lot etap, zot al lor lot etap. Donk, premie, kouma nou finn mansione, sa nou finn mansione avan, ki zot finn tret Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn tret li enn sorsie. Apre enn lepok, sa pa tro marse, zot finn tret li fou. Apre enn lepok, zot dir li enn poet. Apre enn lepok, zot finn dir ki enn dimoun li posede par djinn. Apre enn lepok, zot dir ki enn manter. Apre enn lepok, zot dir, savedir enn dimoun ki va dir li travay par so imazinasion. Donk, tou sa bann zafer la, sa, zot finn premie etap. Deziem etap, aster ki zot finn fer, se ki zot pa ti pe les dimoun ekout Koran devan Kaaba. Donk, la, li bon nou konpran enn zafer. Rasoul sallam, dan tou bann sahaba, dan sa oumat la, Rasoul sallam se dimoun pli brav ki ena sa. E zis pou nou kapav konpran kalite brav Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ete, se ki o koumansman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pe fer dawa, se li tousel pe debout devan Kaaba. Savedir boukou zot ti pe per pou ale lir Koran devan Kaaba. Donk, sirtou nou ena, nou ti dir ena bann dimoun, nou kapav dir zot an trwa kategori. Premie, savedir se bann Arab, bann ki dan tribi Quraysh, ki pa fasil pou tous zot, me selman nou ti dir, bannla zot ti pe atak zot ekonomikman, zot ti fer tou bann sef tribi, tou bann akor ki pa pou aste nanye avek li. Sa enn fason pou boykot li. Nou ena enn deziem kategori dimoun, se bann dimoun ki ti lib, me selman zot pena zot tribi, li pa dan Quraysh Makka, savedir zot dan enn lot tribi, zot tribi kapav lwin, swa dan Yemen, ouswa dan bann lezot pei avwazinan, savedir sa dimoun la, li, kouma nou dir, dapre bann Quraysh, zot ti, kouma dir, bann second class citizen, e trwaziem, ti ena seki nou apel bann esklav, bann esklav, kouma nou finn dir, zot ti pe bat li, nou finn montre yer ki zot ti pe fer. Donk, nou ti dir ki devan Kaaba, zot ti pe fer konser, savedir pou anpes bann ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe amenn bann madam pou sante, zot ti pe fer tapaz, e nou ti dir osi ki bannla zot, kan zot ti pe fer sa, Allah Taala ti desann ayat Koran, "ومن الناس من يشري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله." E parmi bann dimoun, ena ki zot aste bann fos parol. Fos parol la, se ki deza Allah Taala pe fer referans a sante, lamizik. La, li bon nou konpran ki Lislam, li kategori lor la, se li pa finn permet sa kiksoz la. E mintnan, osi dan sa lepok la, Abu Jahal, ki li ti pe fer, Abu Lahab, Rasoul so tchatcha. Abu Lahab, ki li ti pe fer li, li ti pe al deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam partou kot li ale. E sirtou nou ti dir ki dan lepok Hajj, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer li, li ti pe al fer dawa avek tou bann tribi, bann pep ki vini. Tou bann tribi ki vini, Rasoul ti pe al, ti pe prezant zot kalima la ilaha illallah. Abu Lahab, ki li ti pe fer li, li ti pe al deryer li, li ti pe dir, "Bannla, mo pa ekout li, mo neve sa, li enn manter," sa, li ti pe met tou sa bann tas ki nou finn dir lor li la. E anmemtan, parfwa, ki li ti pe fer, li ti pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kout ros. Donk, parfwa, li ti pe bat li kout ros, ki li ti pe gagn so lipie, kouma finn mansione dan listwar, so lipie, disan ti pe sorti. Savedir, mazine, enn dimoun bat kout enn ros, enn gro kout ros, enn bon kout ros, disan ti pe sorti dan lipie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk sa, deziem etap. Trwaziem etap, se ki zot finn koumans vinn agresif. Savedir, zot pankor atak Rasoul sallam. Trwaziem etap la, se zot atak bann sahaba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou ti donn lexanp, kouma Bilal ibn Abi Rabah, Khabbab ibn al-Arat, Uthman ibn Affan, Mus'ab ibn Umair, radiyallahu anhu. E zordi, nou pran enn ti anekdot ankor, apre nou kontigne. Enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer dawa devan Kaaba. E Abu Bakr Siddiq, radiyallahu anhu, savedir kot li ti ete la, li dan so lakaz, ti ena enn lafnet. Ti ena enn lafnet oubien enn laport. Savedir li trouv direkteman devan Kaaba, li trouve ki pe arive. E li trouv bannla, zot pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E toulezour, savedir, kouma nou dir, senario la preske parey. Savedir, enn diskision koumansman eklate, letan Rasoul pou vini, pou koumans lir Koran devan Kaaba, pou fer namaz, et cetera. Apre sa, zot pou bouskil li, zot pou bat li, taler nou pou get enn tipe taler an detay, sa persekision Rasoul, kouma li ti ete enn ti moman zis apre sa la. Li ki li pou fer la, li pou vini, li pou vinn interfere ladan, savedir definitivman li vinn pran par Rasoul sallam avek lazistis definitivman. Apre sa, bannla ki zot pou fer, zot pou aret avek Rasoul sallam, zot pou bat Abu Bakr Siddiq. Finn deza ariv enn pwin kot sitan zot finn bat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, kot li finn tom dan enn faz koma. E kan, savedir bannla finn pran li, zot finn ale, zot finn amenn li enn plas, savedir pou donn li swin. E kan li finn gagn konesans, premie traka ki li finn gagn, kan li finn leve, ki li dir bannla, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li bien? Donk sa sete so traka, seki nou dir, sa sete bann fikar bann sahaba ikram. Get zot traka ki zot ti gagne, se sa profet la. Donk la, zordi, boukou dir, eski nou kontan Rasoul sallam? Donk, kontan Rasoul sallam, ki vedir sa? Premie, se mo krwar li o fon de mo leker. Deziem, se mo aprann so lavi. Mo esey pratike maximum ki mo kapav. Mo esey pratike, mo aprann so lavi, e savedir li vinn, mo esey swiv li, seki nou apel sa al-mutabaa, avek sinserite. Tou bann aksion ki li ti fer, mo aprann li, mo aprann bann aksion la, mo pratik bann aksion la, mo esey fer li. Mo trwaziem, seki mo ansegn lezot sa bann aksion la. Sa se veritab lamour Rasoul sallam. E lamour la, li, savedir, kouma dir, li detegn lor dimoun la, dan so leker, par so parol ki li pe koze, li pa pou, savedir parey kouma, seki enn zafer extraordiner nou trouv avek kominote mizilman zordi. To pou trouv li defann Manchester, to pou trouv li defann Liverpool, kan so lekip inn perdi. Li pou defann bann lezot lekip football. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to pou trouv li, li pa defann li, li. Me selman li dir koumsa, mwa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa, se enn parol, parol la, li vinn zis lor so labous, li vinn parey kouma dir bann mounafik la. Donk, nou pa pe ziz dimoun, nou pa pe tret dimoun de mounafik, non, hein. Me selman, sakenn li ziz limem. Sakenn li ziz limem. Se, mo bizin ena li dan mo leker, lor mo labous, ek sirtou mo bann aksion. Touletrwa ansam. Touletrwa ansam, trwa aksion paralel sa. Sa se veritab lamour Rasoul sallam, se enn veritab mizilman. E bann sahaba, an premie, zot ti koumsa. Zot ti dan lapratik, parey kouma Abu Bakr Siddiq, kouma, e letan li ti trouv bannla pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li bliye, vedir dan ki leta li ete. Normalman, enn dimoun, par exanp, dan lakaz, li met enn kalite linz. Me sa linz ki nou pou mete dan lakaz la, pa neseserman nou pou sorti avek sa linz la lor lari. Abu Bakr Siddiq, li kan ti ariv sa moman la, li bliye avek ki linz li ti ete dan lakaz, koumsa mem li ti ete la, li ti pe ale, li ti pe al get Rasoul sallam, li ti pe anpes bannla bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, kouma bannla zot ti pe fer ditou ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Donk, premie, nou pou gagn so tiatia. So tiatia, Abu Lahab. Avan Abu Lahab, nou vinn avek Abu Talib. Abu Talib pa ti pe fer li ditou li. Bannla ki zot finn fer la, trwaziem etap, zot apros avek Abu Talib. Zot dir li koumsa, seki to neve pe fer la, li pa bon. Bannla dir li koumsa, to mem longer dong avek nou konsernan, savedir relizion avek adorasion. Ki vedir sa? Bannla, zot ti pe ador idol, Abu Talib ti pe ador idol parey. E zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ti pe fer li? Bannla dir li koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pres kont nou, savedir kont nou relizion, kont nou granparan, kont bann idol ki nou pe adore. Savedir Rasoul definitivman, li pe dir sa bannla, aret ador Lat, aret ador Uzza, aret ador Hubal, ador enn sel Allah, la ilaha illallah. Koumansman, Abu Talib, li, premie kout ki li finn fer, li finn esey koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li finn koz avek Rasoul sallam, an bien, bien zantiman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gagn linpresion ki petet Abu Talib pa pou siport li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li enn parol la, an bien parey. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, mo pou kontign pres seki mo pe prese la, mem si zot met lalinn dan mo lame drwat, soley dan mo lame gos, zot donn mwa lalinn, zot donn mwa zetwal, mo pa pou soz. E de trwa fwa li pou dir sa la, pa zis avek bannla, nou konn li ankor dan bann lezot plas ankor. Kot li finn dir sa, e li dir bann koumsa, mo pou kontign fer dawa pou Allah subhanahu wa ta'ala, zame mo pou abandonn sa, ziska ki swa Allah Ta'ala fer mwa fer viktwar oubien mo mor. A se moman la, kouma nou dir, Abu Talib, li, li ti ena boukou sinpati pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, koumansman, li ti pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa, va dir, to pe met difikilte lor mwa, va dir, kan to pe fer sa bann dawa la, savedir, bannla pe fer presion lor li. Bannla, zot pa pe kapav koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski Rasoul pa pe konpran li. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, la, li bon nou konpran enn zafer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul, ki vedir, se enn profet, ninport ki arive, li ena enn determinasion extraordiner pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala. Ninport ki arive, Rasoul sallam never give up. Zame li ti abandone. Ninport ki ti arive. Savedir, mem aster la, li ti pe gagn linpresion petet ki Abu Talib pou abandone, li met sa kler devan Abu Talib, ki li pou propaz, kontign propaz kalima la ilaha illallah. Me Abu Talib, li finn gagn konpasion avek li, li dir li koumsa, kontign propaze, mo pou kontign siport twa, mo pa pou les bann la fer okenn dominer ar twa. Letan Rasoul sallam pe ale, li apel Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir li sa. Donk, bann la revinn get li ankor. Bann la revinn get Abu Talib, bann la dir li, bann la fer enn propozision avek li. Tann sa propozision la, enn sal propozision ki zot fer avek li. Zot dir li koumsa, nou pou get meyer garson ki ena, pli zoli garson ki ena, pli garson pli intelizan ki ena dan Quraysh. Donk, pou zot, se enn gran zafer terib sa, parski sa, li pou vinn par devan, savedir li pou pran bann gran responsabilite. Donk, bann la ki zanfan zot finn get pou li, se Al-Walid ibn Mughira, so garson. Li ti apel Umara ibn al-Walid. Li ti enn zoli garson, kote konsernan laparans, li ti intelizan, et cetera, kouma bann la zot finn dir. Abu Talib dir koumsa, ki kalite sal propozision sa? Zot, zot pou donn mwa zot zanfan. Pou mwa, mo grandi li kouma, savedir, li pou adopte li, kouma nou dir la, mo grandi li, mo fer li vinn bien gro, bien gra, savedir, mo nouri li, manze, et cetera. Zot, zot pou pran enn mo neve, savedir enn mo zanfan, ki zot pou fer? Zot pou fer kouma zot anvi, savedir, an dot mo, ki zot pou al fer, zot pou al touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ofet, ki zot pe rode, zot, Abu Talib, li, li ti enn sef parmi bann Quraysh. E Quraysh, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ena proteksion tribal Quraysh. Rasoul, malgre ki laplipar ti ankor lor kouf, me selman sa, seki nou pe dir sa proteksion tribal la, se pa enn proteksion pou din sa, me selman akoz va dir li fami avek zot. Savedir, li plito enn proteksion, kouma nou dir, biolozik. E sa, sete sosiete jahiliya, kot Rasoul mem pou kas sa par devan. Rasoul mem pou kas sa par devan, kot li pou etablir lazistis. E bann la, zot pa ti pe gete nanye. Savedir, si to tous enn mo dimoun, to pou kone avek mwa. Sa koumsa ki sete. Savedir, Rasoul sallam, vi ki li dan tribi Quraysh, e la, li bon, parfwa, Allah Taala, kouma nou finn dir, ti pe protez Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e parfwa, bann la, zot ti pe bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la ki zot finn fer, zot ti pe anvi ki Abu Talib, savedir kan li pou donn zot sa, savedir sa proteksion la anleve, savedir ki zot finn fer, zot finn fini plan pou touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mem, a plizier repriz, zot plan pou touy li. Kot dernie ler, zot tou pou dakor pou touy li mem. Donk, sa enn. Aster, apre sa, staz. Savedir la, nou finn ariv katriem staz la. Nou dir premie staz, sete verbal. Zot ti pe dir li fou, mazisien, sorsie, et cetera. Deziem staz, seki nou ti dir, zot pa ti pe les bann dimoun ekout seki nou apel Koran. Deziem staz. Trwaziem staz, nou finn dir, se zot finn vinn avek Abu Talib. E dan sa deziem staz la, nou pou ena, par exanp, bann la, kan bann dimoun ti pe vinn Makka, swa bann karavann, ouswa dan linterval Hajj, zot ti pe fini dir bann dimoun, to kone, pou ena enn dimoun li, li koz extra bien, savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir koumsa, pa ekout li, li pou ansorsel twa. Ouswa parfwa, zot kapav dir koumsa, li enn malad sa. Donk, enn parmi bann dimoun ki ti vini, li enn gran poet, li ti extra malin. Li dir koumsa, be ki kalite intelizan li kapav intelizan koumsa? Mwa, mo al ekout li, seki li ena pou dir. Donk, li finn al ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn koumans lir Khutbatul Haja avek li. Savedir, Innal hamdalillah, seki nou ti tann tou le vandredi la. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koumans lir sa, li dir, "Arete, arete, arete. Redir ankor seki to finn dir la, la." Letan li pe ekout sa, li ti enn poet, li kone ki sa pa enn parol poet. Sa pa enn parol bann sorsie. Savedir pou li, zame li finn tann sa parol la, la. Premie fwa, kouma dir, li pe tann sa parol la, parol la finn inpakte lor li, e deswit ki li finn fer, li finn lir shahada, savedir li finn lir kalima la ilaha illallah. Mintnan, nou dir, trwaziem etap, se zot finn persekit bann sahaba, kot nou finn dir, ena mem bann sahaba ki finn trouv lamor. Katriem etap, zot finn esey anlev Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki nou apel sa proteksion tribal ki li ti ena la. Parey kouma nou dir, savedir kouma nou dir, enn dimoun li dan enn pei, nou pe pran so, ras so viza, nou pe ras so paspor, kouma nou dir la. Zot finn esey fer sa. Me selman kouma nou finn dir, Abu Talib, li finn tini ferm deryer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sinkiem etap ki zot finn fer aster la, zot pas a seki nou apel etap violans, savedir la, zot finn kalkil pou bat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E efektivman, souvan zot ti pe bat li. Parfwa inn arive zot finn touf li, parfwa inn arive zot finn trangle li, me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pa pou mor. Allah Ta'ala pa finn dekret pou, savedir lamor Rasoul sallam anba zot lame, Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li, me selman zot finn trangle li, zot finn touf li parfwa, zot ti pe pran seki nou apel, bann la, zot ti pe met enn linz parfwa inpe kouma ihram, savedir nou apel izar avek rida. Ki zot finn fer? Zot finn tir sa, zot finn, letan Rasoul pe fer namaz, zot fer, zot pran sa, zot finn met linz la dan so likou koumsa, apre sa, zot finn rise, zot finn esey trangle li, ziska ki bann sahaba, zot finn vini, zot finn interfere. E zot ti pe zet malpropte lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, li bon, zis akote ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan Makka, ti ena Abu Lahab ki ti pe reste. Apre sa, ti ena ankor bann lezot, bann moushrik. Parey kouma, par exanp, nou, parfwa, ena bann manze ki nou met deor, nou met dan soley, pe prepare, we, pou nou manze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan parfwa li ti ena manze, li ti pe met deor, bann la ki zot ti pe fer, zot ti pe pran bann trip mouton ek bann matier fekal bann zanimo, zot pran sa, zot zet sa dan so manze. Savedir kan arive, manze la gate net la. Rasoul sallam dir koumsa, ki kalite vwazin zot, koumsa ki, savedir, bann Bani Abdul Manaf ete, savedir, zot azir anver zot bann dimoun. Nou dir parfwa ki Abu Lahab ti pe avoy Rasoul sallam kout ros, ki parfwa finn raporte ki li finn gagn so lipie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so lipie, savedir disan finn koule depi dan so lipie. Mintnan, Abu Lahab limem li, savedir kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumans, kan li ti koumans fer sa dawa la ouver, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so tifi ti fini pran angazman avek Abu Lahab. Savedir zot ti pe al pou marye, me selman zot pa ti, ena mem riwaya dir zot fini marye, me selman zot pa ti ankor so konsom maryaz avek tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zis pou denigre Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir Abu Lahab li, li finn gete dan tou so fason ki li panse. Li finn fer ditor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan nou ena Abu Jahal, Firaun hadhihil umma. Me selman Abu Lahab li, so nom finn mansione, li gagn malediksion ziska qiyama. Tank dimoun lir soura Masad, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ki li ti pe fer li, li finn fer so garson divors avek tifi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis pou fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ditor. Li ti pe zet, kouma nou finn mansione isi, li ti pe zet bann kiksoz dan Rasoul so manze, so manze ti pe gate. Trwaziem, seki li ti pe fer ankor, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan so bann garson tou finn mor, kan zot ti tipti. Mazine li ti akote la, li, avek Rasoul, savedir normalman, parey kouma mo ena enn vwazin ki mo pe res mo lakaz ase bien pre avek li, kan vwazin la koze, mo tande, kan mo osi mo koze, kan mo pe koze inpe for, li tande. Ki li ti pe fer? Li ti pe montre so kontantman, ouverteman, dan figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li ti pe dir koumsa, twa zame to pena prozenitir, savedir bann garson ki pou vini par devan, ki pou reprezant twa. Me selman, alhamdulillah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so nom napena, kouma nou finn mansione, enn segonn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, ki li swa dan adhan, ki li swa dan iqama, ki li swa dan attahiyat, ki li swa dan Daroud Ibrahim, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, napena enn segonn lor later ki traverse, exsepte so nom pe et prononse lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah Ta'ala li, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala, li donn sa faver la a selwi ki li oule. Mintnan, Abu Jahal. Abu Jahal, se li, li, kouma nou dir, Firaun hadhihil umma. Parfwa, kan si inn arive, bann la finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe al deal avek bann la direk. Li ti pe al deal avek bann la direk. Donk, ki li ti pe fer, li? Abu Jahal, li, par exanp, ti ena Al-Walid ibn Mughira. Enn fwa, letan Rasoul pe fer so bann pres, pe fer dawa, li finn al ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mazine, Al-Walid ibn Mughira, ki li ti ete li, samem, dan sa lepok la, ti pli gran poet ki ena dan Makka. Kan ti ena konpetision poem ant, savedir, bann tribi dan Makka avek bann lezot tribi avwazinan, Hawazin, et cetera. Limem souvan ti pe sorti premie, savedir, zot tou zot ti konn li. Mazine aster, si samem pli gran poet, letan li finn al ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn inpresione. Li finn inpresione avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahal ti pe ale, ti pe al koz avek li, dir li koumsa ki to pou bizin dir enn zafer partou, ki vedir nou tou nou pou bizin nou dir sa zafer la parey. E Efektivman, samem nou ti mansione yer oubien avan yer, kot Allah Taala ti desann soura, letan li pe kalkile dan so lakaz, li tousel, Allah Taala ti revel sa, ثم نظر، ثم عبس وبسر, answit li pe gete, answit li finn frons so soursi, savedir li pe kalkile mem kouma pou fer pou aret dawa kalima la ilaha illallah. Sa enn. Deziem, Abu Jahal, enn fwa, li dir, kisannla ki pou, donk, zot ti ena enn plas kot, kan zot koup samo, kouma nou dir, enn depotwar, ki zot pou pran sa trip samo la, zot pou vini, zot pou poz sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ti ena Mu'ith, ti ena Uqba ibn Abi Mu'ith. Uqba ibn Abi Mu'ith, savedir enn parmi bann sef dan Quraysh, li dir koumsa, mwa, mo pou fer li. Ki li finn fer, vremem, efektivman, Rasoul, kan li ti pe fer namaz, kan li ti pe fer sijda. E Rasoul, kan nou finn dir, li ti brav, li ti pe fer namaz devan bann la mem, devan Kaaba. Letan li finn pran sa, li finn poz sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, enn trip samo, enn zafer ki bien gro, ki lour anmemtan, e normalman, si, kouma dir, zot finn fini koup sa, kapav, sipa enn zour ouswa de zour, savedir li infeste avek moutouk, li santi extra pi, et cetera. Mazine kouma li mem, kan nou tir trip bef, sa finn reste, ki kalite mous sa fer, nou kone kouma li ete. Donk, li poz sa lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan sa lour, li poz so latet par deryer la, Rasoul pa pe kapav leve depi dan sijda. E ti ena sahaba ki ti la, me selman zot, zot pa ti Quraysh, zot pa ti ena proteksion tribal, zot pe gete, zot pa pe kapav fer nanye. Lerla, enn parmi zot finn al kriye Fatima, radiyallahu anha. Letan li finn vini, li pe plore, letan li pe get so papa, ki bann la finn fer avek so papa, li finn trap sa dousman, dousman, li finn tir sa. E seki finn raporte, bann la zot, sitan zot pe riye, zot pe fer boufon avek Rasoul sallam, e la mem, kouma dir, li tonbe an riye. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn kontan, letan li finn get sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ankoler. Ki li finn fer? Li dir, "O Allah, donn malediksion." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mansionn set nom. Enn deryer lot, Rasoul sallam dir koumsa, "O Allah, donn zot malediksion." Li dir koumsa, "O Allah, detrir Abu Jahal. O Allah, detrir Uqba ibn Abi Rabi'a. O Allah, detrir Shayba ibn Rabi'a. O Allah, detrir Al-Walid ibn Utba. O Allah, detrir Umayya bin Khalaf. O Allah, detrir Uqba ibn Abi Mu'ayth. E O Allah, detrir Umara ibn Al-Walid." Set nom alaswif. E sa set nom ki li mansione la, zot tou mor dan lager Badr. Dan lager Badr, sa premie lager ki finn ena dan Lislam, zot tou, zot finn mor. Savedir, dwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn aksepte. E la, li bon nou konpran enn zafer aster. Ena enn masala ladan. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li donn malediksion enn kafir, eski dwa la aksepte deswit? Pa neseser dwa la aksepte. Mo redir ankor, eski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li donn malediksion enn kafir, eski dwa la aksepte? Dwa la pa neseserman aksepte. Ki prev ki nou ena? Prev, se ki, dan sa set ki li finn mansione la, dwa la finn aksepte, zot finn mor dan lager Badr. Prev ki pa neseser aksepte isi, dan lager Uhud. Kan lager Uhud fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti donn zot malediksion ankor. Dan lager Uhud, ti ena Abu Sufyan, limem ti, savedir sef sa larme dan lager Uhud la. Rasoul donn li malediksion. Lezel kote drwat, ti ena Ikrima ibn Abi Jahal, savedir Abu Jahal so garson, deziem. Trwaziem lezel, lot kote, ti ena Khalid ibn al-Walid. Touletrwa vinn sahaba par devan. Touletrwa, sa, la, ki nou aprann ladan? Nou aprann rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Li plis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, mintnan, Abu Jahal, li. Donk, nou finn mansionn sa, premie, savedir touletan, kouma nou dir, li enn ti mastermind. E touletan, limem, kouma nou dir, si arive, parfwa ti ena dimoun ti ena konpasion pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ouswa avek bann sahaba ki finn konverti, et cetera, ti pe dir les zot, et cetera. Me selman li touletan, li ti devan, delavan, pou li dir koumsa, non, nou bizin fer zot ditor, nou bizin fer tel zafer, li enn ti, kouma nou dir, mastermind, servo. Enn fwa ankor, ti ena enn dimoun ti dwa li. Donk Abu Jahal kas. Donk dimoun la finn vinn get li, dimoun la li res andeor li. Li get Abu Jahal enn kou, enn deziem kou, li vinn Abu Jahal, sa kout, kouma nou dir, dimoun la, definitivman, dimoun la so kas sa. Li pou vini, li pou dimann so kas, li finn vann marsandiz avek Abu Jahal. Abu Jahal dir li koumsa, to kone seki to pe rode la, ale, al get Muhammad, li pou donn twa li. Donk dimoun la, li pa pe konn nanye, li pa pe kone sa lanvironnman dan Makka la, kouma li ete. Ki li finn fer? Li finn al tap laport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan li finn tap laport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul finn ouver laport, dimoun la, li finn dir li koumsa tel manier ki Abu Jahal ti dwa mwa larzan, be kan mo finn demann li mo kas, li finn dir mwa, vini, vinn pran li avek ou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vini, vinn pran li avek mwa, nou ale. Rasoul sallam ki finn fer, finn trap dimoun la so lame, Rasoul sallam finn ale, li finn tap laport Abu Jahal, e Abu Jahal, san dir nanye, Abu Jahal inn retourn li so kas. Inn retourn sa dimoun la so kas. Aster, apre sa, bann-la koz avek Abu Jahal, bann-la dir li koumsa, tou seki ou pe koze la, tou seki ou pe koze, ou pe koz kont Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, ou fer boufon tousala avek li, aster la, kouma li finn vini, to'nn dir dimoun la koumsa, ale al get so kas avek Mohammad, kouma Mohammad inn vini, to retourn li kas la, li dir bann-la koumsa, seki mwa mo'nn trouve la la, zot pa pe trouve sa. Ena enn kantite move samo Rasoul sallam finn amenn. Ofet, ki inn arive la, se ghaib. Ki li tousel pe trouv sa kiksoz la, ki li dir koumsa, e si mo pa retourn sa, tou sa bann samo la ti pou mars lor li, ti pou pil lor li. E enn lot fwa ankor, li dir bann-la koumsa, ki azordi, Rasoul sallam kan li pou fer sizda, mo pou pran mo lipie, mo pou poz lor so likou. Mo pou fer so, kouma nou dir, mo pou fer so figir fons dan disab ouswa dan later. E sa zour la ki finn arive, li finn vini, efektivman pou fer li. Apre sa, bann-la trouv li, vedir pe bar so figir koumsa, pe kile, pe sove. Letan bann-la redemann li ankor, ki finn arive, li dir bann-la koumsa, ti ena espes kouma bann lezel koumsa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, "Law dana minni lakhtatafahul malaikatu udwan udwan." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, savedir ant li ek Rasoul sallam, ti ena kouma dir enn trou koumsa. Ti ena dife ladan, ti ena bann lezel bann anz, e Rasoul sallam dir koumsa, si li ti kontign apros avek mwa, bann-la, kouma nou dir, ti pou, kouma nou dir, an term kreol, desir li bout bout. Donk, savedir la nou trouv enn zafer. Par moman, kouma bann-la finn met trip lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala pa finn protez li. E par moman, Allah subhanahu wa taala, li finn protez li. E la, li bon nou aprann enn zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ashaddun nas bala'an al-anbiya, thumma al-amthal fal-amthal." Donk, bann dimoun ki pou gagn pli boukou tes avek Allah subhanahu wa taala, se bann profet. Answit, se bann ki finn swiv bann profet, savedir se bann dimoun ki zot iman li pli for. E sa, se enn kiksoz ki ti pe, dan enn fason, ti pe apez bann sahaba. Donk, Rasoul li pa ti enn, kouma nou dir, li ti enn lider lor terin. Sa enn. Deziem, li pa ti pe dir bann-la koumsa enn bann kiksoz ki limem li pa ti pe fer. Non, se Rasoul li ti devan net, kouma nou dir, front bench. Rasoul li ti pe fer plis dawa, e dan bann sahaba la, malgre ki nou finn aprann konsernan Bilal ibn Abi Rabah, et cetera. Rasoul sallam, li si bann-la zot ti pe tortir li, zot ti pe bat li kan zot ti pe gagn lokazion. E Uqba ibn Abi Mu'ayt, enn fwa li, li finn ekout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koze. Li ti ena enn kamarad, se Umayya bin Khalaf, savedir Bilal so met, so frer, ki ti apel Ubay bin Khalaf. Li ki li finn fer li, li finn ankoler avek Uqba ibn Abi Mu'ayt. Li dir li koumsa, "To'nn ale, to'nn al ekout Muhammad, et cetera." Li dir li koumsa, "Mo pa pou koz ar twa, ziska ki to ale, to al kras dan figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam." La hawla wa la quwwata illa billah. E vreman, efektivman, ki li finn fer, li finn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li finn kras dan figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallam, kan ti pe lir Koran devan Kaaba, bann-la, zot ti pe donn malediksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ek selwi ki finn revel Koran. Kisannla ki finn revel Koran? Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, zot ti pe donn malediksion osi Allah subhanahu wa ta'ala. Li montre nou a ki pwin bann-la zot ti, kouma nou dir, extra ankoler avek Lislam. E nou ena Ubay bin Khalaf. Li ki li finn fer li, parfwa, li ti pe rod bann lezo ki dekonpoze. Enn lezo, savedir, ti ena bann plas, kouma nou finn dir, ki zot ti ena zot trip samo, bann zafer, tousala. Ki li ti pe fer? Li ti pe pran sa bann lapousier la. Li ti pe avoy sa dan figir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E la, enn zafer extraordiner. Rasoul sallam, zame li finn lev enn ledwa kont bann-la. Zame li finn lev enn ledwa, savedir zame li finn bat bann-la. Me selman finn arive isi ki, enn fwa kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trap Abu Jahal koumsa, li finn bos li, li dir li koumsa, to pa pou konpran, kot Abu Jahal li, li finn kapitile. Li finn kapitile. E la, nou poz nou enn kestion. Nou, ki nou finn fer pou Lislam? Sa premie zafer. Ki kalite nou finn mansione, ki kalite sakrifis bann-la finn fer pou din finn ariv kot zot? E zordi, kouma nou dir, nou finn gagn Lislam dan enn plato an lor, me selman nou pa konn verti sa din la. Eski nou finn deza gagn enn kalot akoz Allah subhanahu wa ta'ala pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala? Donk, zordi, si bannla pe maltret nou, pe dir nou ninport sipa ki zafer, e la li onte pou, kan li pe rant dan so konpagni, pou li fer "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh", enn lot frer mousalman. Ki fer? Bannla ki pou dir lor mwa? Me la, gete, bann sahaba Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame, kouma nou finn dir, li finn onte pou met din Allah subhanahu wa ta'ala de lavan. Lot kiksoz ankor, ki bannla finn, letan bannla, zot, sa lot etap, kot zot pe esey, zot pe lager kont Rasoul sallam, zot pe bat li, zot pe esey tou sa bann zafer la, kan zot finn trouve ki pa pe kapav, mem Rasoul sallam, li pa pe rekile. Donk, bannla zot finn fer enn, zot finn konvok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Letan zot finn konvok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot dir li koumsa, touzour, letan zot finn konvok Rasoul sallam, pou dir li koumsa, aret fer dawa kont bann idol, aret pres kalima la ilaha illallah. Donk, avan zot dir li sa, Rasoul sallam dir li koumsa, dir mwa enn fraz. Dir mwa enn fraz, savedir tou pou korek. Mo garanti zot tou pou korek. Bannla dir, Abu Lahab, extra kontan, Abu Lahab, li debout. Li dir li koumsa, enn fraz, 10 fraz mo kapav dir twa. Li dir li koumsa, dir kalima la ilaha illallah. Li dir, amma hadha fala. Li dir, kanta sa, zame mo pou dir. Parski ki fer, bannla zot pa ti konpran kalima la ilaha illallah, se zis antan ki enn parol ki ena dan labous la. Non, zot ti konpran tou inplikasion ki ena lor sa kalima la ilaha illallah, an term so bann konviksion ki bizin ena dan leker, an term bann obligasion ki ena dan din, ki ti ena sa lepok la, ki pou bizin pratike, an term bann kiksoz ki pou bizin rezete, kouma zot bann idol, ek tou bann kiksoz ki ena. E inshallah ankor, demin, nou pou kontigne. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.